On s'est préparé à Sochi depuis si longtemps, mais là, c'est vraiment vrai aujourd'hui. Je m'attendais pas à ça, mais c'était un choc émotionnellement de voir ma grande sœur enfiler sa veste autant que moi et Chloé. Ça m'a vraiment touchée, puis je crois que c'est réel, là. On va être des Olympiennes, les filles! Aujourd'hui, on ouvre un nouveau chapitre, puis c'est vraiment comme ça que je le vois. Les courses avant de préparation, c'est un chapitre qu'on vient de tourner, puis là, j'ai un super beau chapitre olympique à écrire. Donc, j'ai rêvé, que je suis prête, que je me suis préparée pour. Donc, j'ai juste hâte de prendre ma plume puis d'écrire un petit peu à chaque jour mon cheminement. Je pense qu'on est fiers d'être les trois sœurs à Sochi, puis d'autant plus avec nos parents aussi sont très, très fiers de nous. Je pense qu'on ne pourrait même pas le dire en mots comment ils nous ont supportés depuis notre temps en France. Donc, hier, on a fêté ça un peu, puis en famille, ouais. していきます。マキシム・デュフォーラポイント。韓国の23歳ソ・ジョンファの予定だったんですが、そうですね。これはスタートをしないという表示に手元の情報では来ています。ですからマキシム20.88という得点が出ています。そうですね。この硬いコンディションかターン点がいつものターン点よりは出ていないような気がしますね。4位です。ジャスティン・デュフォーラポイント。現在も今シーズンもワールドカップ2位、2勝を挙げています。19歳。3姉妹の三女なので足がぴったりひっついてる。タイミングもいいですね。綺麗ですね。ちゃんと待ってからテイクオフをしている。お手本のようなバックタックですね。攻撃的な滑りというのが心情です。ただタイムが 32.02 ということでそれほどスピードは出ていませんでした。そうですね。まずは安定性を求めてきましたね。まずはこの予選を、抜けました。 22.28 と高いターン点になります。ただまだ12以上残っていますのでここで抜けるわけではないんですがトップに立っています。タイムを少し犠牲にしても、ターン点がこれだけ出たら、アドバンテージとしては高いですね。今のこのコンディションの中で4点台を揃えての上村愛子はどうやら準々決勝進出が決まったようです。綺麗ですね。はい、体も伸びきってアイアンクロスバックフリップ、最後も綺麗に降りてきました。やはりこの3姉妹、ちょっと格を感じますね、最近。格の違いですね。さあ、ポイントが出ました。2位です。ハナ・カーニーに次いで2位、クロエ・デュフォーラポイントが 22.64 ということになりました。3位にジャスティン・デュフォーラポイント、そしてマキシム・デュフォーラポイントも現在8位です。上村愛子は7位。